Kedamtang Jangmi niphai 11 arni Rong Arak Ronghang Rongbong along Rongphar Chingrum Amei ahin pen patirpi ponsi Rongbang Sokthon bangso ahormu hako penta kedambom ateng pen Rongphar Senot Chingrum Amei paman pon. West Karbi Anglong Rong Arak mate Ronghang Rongbong along Rongbang Sokthon mate Pinpo Arani paman pon. Labangso amei along kechengsi angdeng ke alanglitum aricho mate Rongphar Senot Pinpo ahem lapen Rongphar Khan Nalong ahem anujok kesom angdeng dengpon. Meiphu Hemari Rongphar kachari pon amei along kongchunbang Sar-ik Rongphar ahin pensi mei kepha alamthe than parju pon. Mei along ongdung arongphar akur atum chetongdun lapen alanglitum keklem kedam kemesenji aphan mate aningkan ningkan ta ning isi pen kepachun pon verthekji aphan chingki chingvai pon. Nelitum Rongphar Nokhum Chingrum Amei kepado pon abangke Rongphar Senot korte bangpho atum kachechini thekji lapen non kethurmi ove kimi atum aphan setame kepachechini ponji aphansi bangso amei paman pon pusi ningje pon. Nelitum laso Rongphar Nokhum Amei kebi pon ke nelitum arongphar Senot Rongphar po an korte bangkethom do, la korte bangkethom nelitum Nilip Nihang chorso chorkom along kedo arongphar atum an seta mo non phit akachechini thek aphan ba ili nelitum deng aphan Rongphar Senot atum konat adeng lo ma kepi nangji, mate Rongphar Lindok atum konat adeng lo ma kepi nangji, lapen Rongphar Khan Nalong atum konat adeng si kedau kepi nangji. Lahai alamthe aphuthak nelitum mo ephrang ove kimi atum aphan ta nelitum kethan ponji aphan pen than pon hekvek nangji aphan pusi nelitum laso Rongphar Nokhum Amei nelitum kebi pon. Nelitum aningkanvang setame ningkan isi kachingrum lake non alam kali, Socheng Rongchokim pen setame do. Setame angbong alam abangke asap katikuk do setame non abangke puthot kepamithu puta than pon. Lapen press lo di pini nelitum dak Rong Arak Giroi pen nangkarju lamthe mate labangke lahelo. Ningkan asek pen nelitum arong abang aphan sok kethon. Mane labang alamthe abang jongsi pudam lote thihek pen ansi nelitum chok. Ta laso ajutang ke pini kali. Ha Socheng Rongkim lo pen pini arni along an kevangjir alamthe. Bonta angbong katikuk dolo. Bonsitame labangso katikuk angbong pen renewal of the life pu. Di kapamithu si nelitum klemlo. Angbong ahok katikuk dolo. La Rongbang Sokthon ke pini ajutang. Lake hako pen kevangjir ajutang. Yes. Jangmipo jitu tarik 11 arni. Ni, tamane, Rongphar Nokhum Radak Rong Arak along. Bang. Halatum pachesik bomo, halatum. Hari pini ko. Kejunpi ri tangka moha, hala. Bang kevan si arong ari non tu ajun ano. Lasonsi tum Karbi akhei ke non det kali apotsi o pen patta chaka dokok. Halaso patta chaka ti, tivir beda nai ya. News report, KTV News.